La nuit respire et tout se fige. Une voix murmure « Yogoa, il est temps !» Yo, le bourdonnement de l'horloge coupe l'air. Comme un fil tendu, Élodie marche dans le couloir sombre. Le parquet gémit, la pluie gifle les vitres. Elle veut protéger ce qui reste, mais la peur ronge sa résolution. Élodie cède « Je n'ouvrirai pas si je tremble ». Une odeur d'automne, feuilles mouillées, thé refroidi. La lampe vacille, lumière jaune sur ses mains. Le vent pousse la porte d'entrée. Un souvenir, un parfum sucré revient sans prévenir. Elle pense à la lettre qu'elle a cachée. Son cœur bat vite, un tambour derrière la peau. Le silence lui parle plus fort que les voix du passé. Élodie cède. Si je regarde, je saurai. Elle avance, d'un pas, puis un autre. Le loquet vibre. Un cliquetis sec, la poignée tourne à peine. Quelqu'un a déjà trouvé la maison. La pluie calme les rues, mais le cœur d'Élodie bat plus fort. Elle glisse la lettre dans un tiroir. Élodie cède. Je dois la garder, pas encore. L'odeur de cire et de papier humide emplit la pièce. Elle veut la paix, mais redoute l'ombre qui revient. Le bruit d'un pas dans l'allée la fait sursauter. Le téléphone vibre sur le buffet, bref, insistant. Elle hésite à répondre. Une voix d'autrefois peut briser sa nuit. Le thé est tiède, le sucre n'a pas fondu. Élodie cède, si je décroche, je mentirai. Un courant d'air passe, la flamme danse. La maison connaît ses secrets, elle le sent. Un message s'affiche, sans nom. Elle ouvre la fenêtre pour respirer. La pluie s'intensifie. Et si le passé avait déjà franchi la porte? La sonnerie revient, plus longue. Élodie observe l'écran, numéro masqué. Élodie cède, pas maintenant. Elle pose le téléphone, mais sa main reste dessus. Le tonnerre roule au loin, grave et lent. Les rideaux bougent comme une respiration. Elle cherche du courage dans la lumière faible. Elle veut protéger Maël, même s'il dort, même s'il ignore tout. Le bois du buffet vibre sous la pelle. Son souffle se coupe. Élodie cède. Si je réponds, je devrais dire la vérité. Le silence retombe, puis un message pulse encore. L'odeur de pluie entre, fraîche et tranchante. Un souvenir de voix chaude, promesse brisée. Le téléphone clignote une dernière fois. Quel secret mérite encore d'être caché? Un parfum ancien flotte, doux et piquant comme hier. Élodie referme la fenêtre. Élodie cède, je connais cette odeur. Elle suit la trace jusqu'à l'entrée. Le tapis est humide. Des gouttes fraîches brillent. Un manteau sombre pend au porte-manteau. Elle ne s'en souvient pas. La clé dans le bol n'est pas la sienne. Son pouls cogne mesure après mesure. La lampe de l'entrée émet un bourdonnement faible. Elle pense à Gabriel, aux mots qu'il n'a pas tenus. Élodie cède. Tu n'es pas revenu, n'est-ce pas? Une planche craque dans l'escalier, toute seule. Le parfum gagne en force, presque familier, presque cruel. La porte intérieure reste fermée, qui a laissé une clé semblable à la sienne. La maison respire avec elle. Élodie éteint la lampe pour écouter. Élodie cède, montre-toi ou laisse-moi en paix. Le parfum devient plus net, vanille et pluie froide. Un courant d'air glisse sous la porte. Elle pense à une lettre jamais envoyée. Elle veut la paix, mais la vérité frappe plus fort. Une ombre passe contre la vitre, rapide. Le loquet vibre, puis retombe. Élodie cède. J'attendrai ici. Elle pose la main sur le bois, sans la trace d'un nom gravé. Le tonnerre s'éloigne, comme un drap tiré. Le téléphone clignote encore. Une lueur bleue. Elle inspire, ferme les yeux, et si la prochaine ouverture ne venait pas d'elle? La poignée claque, et le couloir se vide d'air. Élodie court vers l'arrière, cœur battant trop fort.
La pluie frappe comme des pas pressés. Une ombre glisse devant la fenêtre. Élodie cède qui est là. Le bourdonnement de l'horloge devient un ordre. Elle se cache derrière la porte du jardin. Un téléphone sonne dehors, bref, coupant. Elle pense à la lettre. Si Gabriel l'a, tout s'effondre. Un portail grince, Élodie cède, ne me force pas. La lumière de la rue vacille, bleue puis jaune. Son souffle rate un temps, revient. Elle veut fuir, mais sait qu'elle doit comprendre. Un éclat de parfum ancien dérive sous la pluie. La voix du passé parle sans se montrer. Élodie avance d'un pas, prête à voir. La grille du jardin claque encore. Elle tire le verrou, et une silhouette répond par un pas lent. Le café de coin est presque vide. La pluie étouffe la ville et calme la vitre. Élodie tremble encore, mais ses mains trouvent une tasse chaude. Solène arrive, manteau sombre, regard inquiet. Solène cède, tu es pâle. Élodie cède, on m'a suivi. La machine à expresso soupire comme un animal fatigué. Elle se parle peu. La fatigue ouvre des failles. Solène cède, dis-moi pour la lettre. Élodie hésite, cherche les mots. Elle parle du parfum et des clés. La serveuse nettoie lentement, rythmant leur silence. Un ticket posé glisse sur la table, un symbole simple. Un mot y est écrit au stylo bleu. Élodie le lit, déglutit, au dos, un chiffre répété, froid, signe d'un rendez-vous ou d'un piège. Le numéro mène à un entrepôt au bord des rails. L'air sent le métal et la pluie froide. Une lumière blanche coupe l'ombre en ligne dure. Élodie avance. Solène reste en retrait. Une voix amplifiée parle, mesurée, sûre. Gabriel cède. Tu devais venir seul. Le sol vibre. Un wagon passe, lent et lourd. La présence de Gabriel remplit l'espace, sans effort. Il sait, il tient les fils. Élodie cède. Tu n'as plus ce droit. Il rit sans chaleur. Des pas résonnent sur la passerelle. Elle comprend qu'il n'est pas seul. Le parfum ancien flotte encore, posé comme une signature. Ces mots pèsent plus que les rails. La pluie cesse un instant, presque un signe. Gabriel dit son dernier mot, précis comme une lame. Ah, à quel prix dira-t-elle enfin la vérité? Au matin, la ville est grise et douce. Élodie cherche conseil chez Armand, dans sa librairie. L'odeur de papier et de café calme la peau. Armand cède. Assieds-toi. Sa voix est lente, patient. Élodie parle du parfum des clés de Gabriel. Armand écoute, yeux posés, silencieux. Il sort un carnet usé. Armand cède, la peur ment. Les fainéants, il évoque une lettre ancienne, un accord brisé. Il connaît le signe au stylo bleu. La lumière tombe en bande sur la table. Élodie ressent une paix fragile. Armand cède. Tu dois choisir entre te cacher ou témoigner. Le carillon de la porte sonne, léger. Un doute reste, mais un chemin se dessine. Le passé demande un prix. Lequel peut-elle payer sans se perdre? Élodie marche vite sous la pluie fine. Chaque pas décide. Elle retourne chez elle, ouvre le tiroir, prend la lettre. Solène a laissé un message court. Solène cède. Je t'accompagne. Le thé chauffe, la bouilloire chante. Le parfum ancien revient moins cruel. Élodie cède, assez d'attente. Elle glisse la lettre dans une pochette imperméable. Son souffle se règle, comme un métronome calme. Le téléphone vibre. Gabriel propose un dernier échange. Elle refuse par un silence clair. La pluie devient musique. Simple. Elle prend son manteau, ferme la porte.
tête haute. Le train du soir l'attend, comme une ligne droite. Elle choisit la voie qui ouvre les secrets. Le trajet l'amènera vers la vérité ou vers la rupture. La salle de lecture est calme, presque tendre. Le papier chuchote sous les doigts. Élodie s'assoit face à Solène. Elle sourit comme si le monde faisait une pause. Solène cède. On va y arriver. Le soleil timide lave les vitres. Élodie montre la lettre, la pose entre elles. Un bibliothécaire passe, discret. Tout semble simple, presque sûr. Mais une nervosité bouge sous la peau. Un détail cloche dans le regard de Solène. Élodie cède, tu trembles. Solène dit que c'est le froid. Les mots glissent avec douceur, trop douce. La lumière faiblit soudain. Un nuage couvre le ciel. Élodie sent une pointe dans l'estomac. Elle range la lettre dans sa poche. Quel fil invisible se tend déjà ici? Elle marche dans l'allée des archives. Les pas font un rythme doux. Solène raconte un souvenir ancien. Solène cède, je te dois la vérité un jour. Élodie rit, bref, fragile. Elle partage un silence qui répare. Élodie cède, merci d'être là. Le métal des rayonnages sonne quand on frôle. Un badge tombe de la poche de Solène, vite ramassé. Elle dit que ce n'est rien. Un plan glisse dans sa voix. Élodie choisit de lui faire confiance encore. Un message discret s'allume sur un écran au mur. Un nom s'y affiche, trop familier. Solène détourne le regard, trop lentement. L'ombre d'un doute se pose, légère. Et si la main qui soutient cachait une autre promesse? Dans une salle annexe, Gabriel attend, calme. La porte reste ouverte, comme un piège poli. Il incline la tête, presque courtois. Gabriel cède, tu veux la paix? Je veux la clarté. Sa voix prend l'espace avec douceur ferme. Élodie serre la lettre. Ses idées heurtent ses peurs. Gabriel parle d'archives, de dates, d'odeurs. Il sait trop. Élodie cède. Tu utilises ce que tu brises. Il sourit comme on ferme un livre. Chaque mot pèse, rangé et rangé encore. Il montre un dossier, preuve contre preuve. Le monde semble logique et froid. La lumière bleue coupe la scène en deux. Si tout est vrai, où se cache l'âme des gestes? Le coup vient sans bruit. Solène prend la pochette, si vite, si doux. Élodie reste figée, le cœur vide une seconde. Solène cède, pardonne-moi. Son regard fuit humide, mais décidé. Gabriel avance d'un pas, sans violence. Élodie cède, alors c'était toi. Le parfum ancien sature l'air, souvenir clos. La salle rétrécit, chaque rayon devient bord. Solène évite la main tendue, recule vers la porte. Gabriel sourit à peine. Élodie respire fort, refuse de tomber. Ses doigts rencontrent le bois, dur et réel. Le monde bascule sans fracas. Une alarme rouge s'allume dans sa tête. Que reste-t-il quand la confiance casse proprement? Le silence après la faille est lourd. Élodie reste droite, bouche sèche. Le goût du métal parle sur la langue. Elle comprend la mécanique du piège. Gabriel voulait la lettre, mais surtout sa reddition. Élodie cède, tu n'auras pas mon histoire. Une chaleur étrange monte, pas de larmes. Elle pense à Armand, à ces mots simples. Les rails, la pluie, la clé, tout s'aligne. Elle voit un autre chemin, plus rude, plus clair. Elle sort du bâtiment sans courir. Le ciel laisse tomber une bruine douce. Élodie cède, j'avance. Le passé grince derrière elle, mais ne la tient plus. Où mène ce pas si elle refuse enfin de céder? Le soir tombe sur la ville et l'air est clair. Après la rupture, le silence tient la pièce. La pluie s'est tue comme si le monde retenait son souffle. Élodie marche lentement,
écoute ses pas. Le bois gémit sous ses semelles. Elle revoit Solène partir, la pochette serrée. Le goût de métal revient, sectionné. Élodie cède, je n'ai plus peur de voir. La lumière du réverbère découpe des carrés jaunes. La maison sent le papier humide et la cire. Elle pose la paume sur la table, sans les fibres. Chaque détail s'aligne, froid et vrai. La clé inconnue, le parfum ancien, les chiffres bleus. Armand a parlé d'un accord brisé. Elle ouvre un tiroir, trouve un double fond. Dans l'ombre, un carnet mince attend. Les pages craquent. Un nom revient, écrit net. Ce n'est pas Gabriel, c'est plus près qu'elle ne l'imaginait. Le carnet s'ouvre comme une fenêtre sur hier. L'encre sent le vieux sucre, odeur de vanille. La mémoire parle sur deux pistes. Le présent regarde, le passé répond. Une cuisine claire, un matin ancien, une promesse. Gabriel rit, jeune et sûr. Solène prend des notes, rapides. Armand conseille la patience. La lettre naît d'un besoin de vérité. Élodie cède. Nous dirons tout un jour. Le vent de ce matin-là faisait chanter les vers. La bouilloire sifflait, régulière. Dans le carnet, une page colle. Elle la détache. Un reçu d'archives y brille encore. Le stylo bleu trace le même signe. Solène signe en bas, seule. L'accord n'était pas de protection. C'était un échange. Le cœur d'Élodie se serre, puis s'ouvre. La trahison a commencé bien avant ce soir. Élodie marche jusqu'à la librairie. L'aube grise lave les rues. Le carillon sonne. Armand l'attend déjà. Armand cède. Je t'écoute. Les murs sentent le papier et la pluie sèche. Elle pose le carnet et respire lentement. Le cœur tape. Le cœur. Entre les dates, les signes, les silences portent plus que les mots. Armand lit, puis ferme les paupières. Armand cède, tu savais et tu fuyais. Elle acquiesce, sans honte et sans défense. Les battements reviennent, calmes. Le tic-tac d'une horloge compte leur pause. Armand pointe une ligne oubliée, une adresse écrite par une autre main. Élodie comprend soudain. La vérité n'est pas dans la lettre, elle est dans le lieu qu'il a créé. À l'adresse, Gabriel attend au seuil, calme comme une porte close. Le bâtiment d'archives privé vibre d'un froid poli. Il sourit sans chaleur. Gabriel cède. Je garde l'ordre, pas ta douleur. Sa voix nettoie la scène, tranche nette. Il parle de règles, de signatures, de prêts. Pas de menaces, juste des chiffres et des faits. Élodie cède. Tu as pris ma vie pour un dossier. Il hausse les épaules, presque tendre. Gabriel cède. Tu l'as déposé toi-même, par silence. Les mots font osciller le sol. Le bien et le mal changent de place. Elle revoit ses choix, ses retards, ses peurs. Le parfum ancien revient, comme un sceau. Il ne vient pas de Gabriel. Il vient de l'encre, des salles, des années. L'ennemi n'a peut-être pas de visage unique. Dans la salle centrale, l'air est vaste et clair. Élodie avance seule entre les rayons. Chaque pas allège une chaîne. Elle pose le carnet sur un pupitre. Élodie cède. Assez de nuit. Les néons bourdonnent comme une pluie blanche. Les pages parlent et se taisent. Elle accepte la part qu'elle a laissée grandir. La perte coule en elle, tiède, supportable. Elle lève le menton, respire par le ventre. Les mots deviennent simples. Elle n'est plus prisonnière de la lettre. Elle choisit la source, pas l'ombre. Armand a eu raison, voir et déjà agir. Elle prend la copie dont elle a besoin. Elle range le reste,
proprement. Un sourire mince, vrai. La porte s'ouvre sur la lumière froide. La route vers l'affrontement est claire. Le soir revient avec un vent coupant. Les rails vibrent comme des nerfs à vif. Élodie attend sur le quai désert. Son souffle fait des nuages courts, des pas approchent, lents, mesurés. Les lampes clignotent, une sur deux. Le mégaphone grésille, avale ses mots. Élodie serre la copie dans sa poche. Élodie cède, cette fois je parle. Le métal chante, aigu. Une portière claque au loin. Le monde tient avant l'impact. Les épaules se redressent. Le cœur règle la cadence. Un parfum d'encre humide dérive du sac. Le temps se tend comme un câble. Une silhouette se détache dans la lumière. La dernière marche résonne fort. Tout est prêt pour le choc. Gabriel arrive, droit, sans hâte. Il s'arrête à distance, fixe le sol, puis elle. Gabriel cède, rend là, et on s'épargne la casse. Sa voix est calme, tranchant. Élodie cède, je ne rends plus rien. Le combat naît par les mots. Il parle d'ordre. Elle parle de vérité. Les répliques claquent, sèchent. Le vent enlève les fins de phrases. Un train approche. Long souffle d'acier. Les lampes oscillent sur leur visage. Élodie fait un pas, Gabriel aussi. Les valeurs se heurtent et ne cèdent pas. La scène coupe vite, le rythme mord. Il tend la main, paume vide. Elle garde la poche fermée. Le grondement couvre leurs derniers mots. Le choc commence au bord de leurs yeux. Le train ralentit et crie sur le métal. Une porte s'ouvre derrière Élodie. Armand apparaît, souffle court. Il ne parle pas d'abord. Ses yeux suffisent. Armand cède. Ne perds pas ta voix. Il se place entre eux, fragile et ferme. Le monde rétrécit au battement des rails. Une bourrasque vole le carnet vide qu'il tenait. Il court après, glisse, se rattrape mal. Élodie tend la main. Trop tard. Armand tombe à genoux. Sa douleur est sourde et simple. Il sourit pourtant. Armand cède. Tu as déjà gagné si tu dis vrai. Le chaos se tait une seconde. Élodie comprend le prix. La victoire demande un morceau du cœur. Le dernier face-à-face tranche la nuit. Élodie avance, voix basse. Élodie Saed, voici la copie. Tu entendras tout, pas seulement toi. Elle lève le téléphone, micro ouvert. Le vent rugit, la pluie revient en fine lame. Gabriel lance sa main vers la poche. Elle pivote, précise. La lumière des phares creuse leurs ombres. Le métal hurle. Élodie frappe la chaîne de la barrière. Alarme claire. Des témoins se tournent. Gabriel jure, recule d'un pas. Élodie dit la vérité en phrases brèves, les dates, les signatures, les menaces. Le parfum d'encre. La scène brûle froide. Puis le silence tombe, lourd. Elle tient. Lui vacille enfin. Le train s'éloigne et laisse une traîne de calme. Les témoins parlent bas, puis partent. Le quai retrouve un souffle lent. Armand s'appuie au banc, reprend sa force. Élodie pose la main sur son épaule. Élodie cède, on rentre. Le ciel s'ouvre par endroits. Une lueur pâle lave les rails. Elle sent la fatigue tomber comme un manteau mouillé. Le cœur bat régulier sans fièvre. La copie est intacte. La voix à portée. Elle ne pense plus à fuir. Elle pense à réparer. Le dernier bruit est doux. La pluie devient un rideau fin. Élodie lève le visage et ferme les yeux. Une ère se ferme ici. Une autre commence. Simple. L'aube entre comme une respiration neuve et tout se tait enfin. La gare est vide. Les rails fument à peine.
un fil de brume suit le métal. Élodie marche lentement, les épaules basses, et écoute son souffle. Le vent a cessé, la pluie s'est rangée, la ville reprend des couleurs pâles, un papier froissé crise dans sa poche, simple rappel d'une nuit longue. Élodie Seyde, nous sommes encore là. Le mot tombe sans bruit, presque honteux d'exister. Une odeur de café flotte au loin, fragile promesse d'un jour ordinaire. L'air froid pique la peau, comme pour signer le réel. Elle pense au visage, aux choix serrés, au prix payé. Le silence lui rend la vérité, mais retire autre chose avec douceur. Elle comprend ce qui manque et ne reviendra pas. Le salon respire la cire et la pluie séchée. Les fenêtres laissent entrer un jour gris clair. Élodie s'assoit près de la table, mains ouvertes, paumes tièdes. Les images de la nuit reviennent en éclats courts comme des reflets. Armand qui vacille, Gabriel qui recule, Solène qui s'efface. Élodie cède, je n'ai plus peur du vide. Elle sent une fatigue creuser la nuque, mais un calme s'installe. Le tic-tac reprend, ni juge, ni témoin, juste le temps. La lettre n'est plus reine. La copie suffit, la voix aussi. Dans sa mémoire, le quai vide marche encore, puis s'arrête. Elle respire plus long. Laisse la poitrine se déplier. Le monde continue, avec des manques, avec des pas nouveaux. Au café, le cliquetis des tasses fait une musique lente. Armand arrive, marche prudente, sourire fin. Il s'assoit sans bruit, garde la main sur le bord de la table. Élodie cède, merci d'être resté debout. Le serveur passe, dépose 2 tasses, vapeur blanche. Le temps s'étire, roule doucement, ne blesse plus. Armand cède. Tu as porté la parole quand il fallait. Les yeux se répondent, sans détour. Le passé grince encore, mais ne commande plus. Une courte chaleur descend le long du dos, simple signe de vie. Élodie incline la tête, laisse le pardon entrer par la petite porte. La salle respire avec eux, et rien ne presse. La librairie sent le papier ancien et le café doux. Le soleil découpe des bandes sur le parquet. Armand range un carnet dans une boîte claire, comme on pose une pierre. Il murmure une phrase simple, offerte à la mémoire. Armand cède, les faits guident, mais la voix sauve. Les mots restent légers puis gagnent du poids. Élodie touche le bois, sent la chaleur gardée par le grain. Elle revoit ses hésitations, ses refus, ses élans tardifs. Le monde n'a pas plié, mais il s'est déplacé. Une page se tourne, sans bruit, sans applaudissement. Une larme légère pique l'œil et ne tombe pas. La lumière cligne et un sourire mince apparaît. Le soir, la maison retrouve son rythme lent. Élodie ouvre la fenêtre, laisse l'air tiède entrer. Le rideau ondule comme un souffle. Elle sort la copie, la glisse dans une enveloppe claire. Élodie cède. Je choisis de raconter. Les phrases qu'elle écrit sont courtes, droites, sans parure. Le passé n'est plus une pièce fermée, c'est un chemin. Elle scelle l'enveloppe, range l'adresse dans sa poche. Un rire d'enfant passe dans la rue et s'éloigne. La lampe fait un halo tendre sur la table. Elle souffle sur l'ombre et la réduit. Elle garde le reste pour demain sans peur. Le pas suivant appartient déjà au jour qui vient. Le matin tient la ville dans une main ouverte. Les oiseaux reviennent, timides, un chant après l'orage. Élodie marche au bord du canal, regarde l'eau plate. Le monde a changé de poids, pas de visage. Le silence n'est plus un piège, mais un repos. Elle pense aux pertes, au renoncement, aux promesses tenues. Élodie cède, je continue. Un cycliste passe, fait un signe bref, simple salut au jour. Le vent soulève une mèche, la repose. La lumière blanche nettoie les bords. Elle sourit sans chercher de témoin. Le cœur bat régulier, ni fuite ni fracas. Était-ce le prix ou la preuve de vivre autrement? Devant la boîte aux lettres, l'enveloppe part avec un geste simple.
La main tremble un peu puis se stabilise. Elodie Sade va dire ce qu'il faut. Le claquement est net, pas violent. Elle respire, sent l'air neuf dans la poitrine. Les pas la portent vers la rue qui ouvre. Les façades brillent d'un gris clair lavé de nuit. La marche devient une phrase lente, posée mot après mot. Elle ne regarde pas derrière, pas besoin. Une vitrine renvoie un reflet paisible. L'ombre et la lumière s'y partagent sans lutte. La journée peut commencer, sans secret maître. Ce départ n'efface pas, il met à sa place. À la librairie, une note attend sous le clocheton. L'écriture d'Armand, droite, sans hâte, la voix résonne en elle comme un fil ancien. Armand cède. N'oublie pas que la lumière a besoin d'un mur pour se voir. Elle ferme les yeux, entend le tic-tac familier. Le papier froisse sa peine, et c'est presque un souffle. Les meubles gardent la mémoire des pas. Elodie cède. Le monde se résume un instant à ce grain, à cette odeur. La phrase d'Armand devient simple boussole. Elle l'arrange, plie nette, près du cœur. Le thème entier de leur histoire tient là, discret et clair. La ville reprend sa cadence humble. Des poussettes roulent, un chien tire sa laisse, des rires courent. Le temps s'étire comme un tissu sain. Elodie traverse la place, légère sans le prouver. Les façades ouvrent leurs volets, un à un. Un vendeur installe des fleurs encore mouillées. Elodie Sade, merci pour le jour. Elle ne sait pas à qui, et cela suffit. Les heures s'annoncent sans menace. Le passé n'appelle plus à voix haute. Le présent convient simple et nu. La narration intérieure baisse d'un ton. Le monde change quand on cesse de le fuir. Au bord du canal, la pluie fine revient comme un voile doux. Elodie s'arrête, lève le visage, ferme les yeux. Les gouttes posent un rythme lent, presque une berceuse. Elle pense à la première nuit, au murmure qui ouvrait tout. Elodie Sade. Je n'appartiens plus à l'ombre. Les mots se dispersent, ne réclament rien. Elle ouvre les mains, ne retient pas le fil du passé. L'eau glisse sous le pont, indifférente et bonne. La paix ne crie pas, elle s'assoit. Un dernier souffle long remet le cœur à niveau. La vérité ne se possède pas, elle se laisse vivre.